Soalnya kaki saya yang kena besi yang ini. Lah tahu kena besi yang itu, yang pincang yang ini. Yang pincang. Yang kena yang ini. Yang kena yang itu. Iya. Yang pincang yang ini. Oh, iya, Kasih baik. dah duit. Kasih duit buat berobat, kasih. Eh, laki perempuan tamu lo. Eh, itu bangka. Enak aja lu bentak-bentak gua lu. Ngomong pelan-pelan. Ngomong. Oh, iya. Eh. Lumayan kan kalau dikelar nih. Ya nggak? Ongkosnya udah. Mampus lu. Yang sopan dong. Sopan, sopan. Itu dia paling sopan gua segitu tuh. Tahu nggak? Kaget ya, kaget ya. Enggak, kaget sih, Bang. Bagus seperti begini gua tendang. Tapi kalau gua kemplang pala lu ini. Pecah empat pala lu. Aja gua malu lu. Kok Bang Mali ngotot sama saya sih? Udah wajar dong. Daripada gua dimaki-maki setiap hari pala orang, mendingan lu gua maki-maki. Jadi urusan apa sih? Bang? Gitu, Bang. Ini urusan apa nih? Gua jadi galakan lu masa? Eh, gua mau nanya nih. Gua mau nanya. Emak lu ada? Ada. Sekolah nggak lu masih kecil? Sekolah, Bang Mali. Ya pelan aja kan gua kagak guru. Cara ngasih taunya yang sopan dong. Ngehina tuh namanya. Gini-gini juga sekolah. Sekolah. Ya, ilah, pakai ngagul. Lu macem-macem lu. Nasib lain boleh berita kalau gua sih nggak ada sejarahnya tuh sama lu. Baca tuh ke Cipet tuh. Aduh gua. Eh, kalau emang lu pendidik malu sekolah, lu juga termasuk anak pendidikan, ngerti dong peraturan yang sering dikasih instruksi sama Pak Lurah sama Pak RT. Instruksi apa nih? Setiap tetamu yang datang kemari itu saudara, tetangga, tetamu siapa saja, lebih dari dua kali dua Nih, dulu dua kali 24 jam harus lapor. Kenapa nggak lapor? 1 kali 24 jam. Ya udah, nggak usah diterusin. Kenapa lu nggak laporan? Malu bilangin, malu bilangin. Ini kenapa kayak gua bertindak nih, waduh. Gua kesian, malu gua masih hargain. Manggil, Mak. Panggil. Hilang tak adik. Usat. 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 Kenapa lu? Kenapa nangis di rumah orang? Dari kan jauh-jauh. Anak gua ajarin tuh. Kenapa anak gue? Kenapa? Orang dia di sini kok lagi ngebetulin ini. Eh, lu naruh itu nggak bisa di sini, lu sengaja di balik dari gua. Kelupaan, Bang, maaf, Bang. Kelupaan. Udah bengkak begini, belum maaf. Ada apa sih? Datang-datang ribut di rumah orang. Nggak tahu diri amat sih. Ini emang gua nongkrong. Nggak tahu sopan. Eh, Bu Eti. Ribut di sini. Bu Eti tahu kan Apa itu? peraturan yang ditulisin dari Pak Lurah? Peraturan apa? Gara-gara lu nih gua sendiri. Peraturan apa? Peraturan apa? Setiap ada tetamu lebih dari 1 kali 24 jam harus lapor. Kenapa, Bu? Bu nggak lapor? Apaan? Tamu apa? Mat, Oh, mat. tamu baru 2 hari aja gak lapar. Emangnya mesti lapar? Hah? 24 jam. Ini kan belum ada 24 jam. Bisa aja. Mentang-mentang tadi hansip mau berkuasa di sini. Baru kamu datang aja terus udah mesti lapor. Dan lepas bego. Po, Empo jangan marah sama saya. Ini perintah Pak Lurah, ya kan? Saya kalau bukan perintah Pak Lurah, buat apa saya kemari? Ah, lu yang ngada-ngada memang mau bikin setru aja di sini, tahu nggak lo? Sok Melayu tinggi bicara, Bu. Bicara yang sadar dong. Saya ini berdasarkan peraturan. Coba. Peraturan, ya kan tamu saya baru 2 hari di sini. Loh. Masa bisa lapor? Kecuali kalau sebulan. Boleh tuh lapor. Ini baru sebulan. Saya ini makanya lapor. Begini, Po. Empo jangan nih, lihat baca dan. Gan, ada orang ribut, Perhatian, setiap ada tamu orang yang datang kemari harus Ah, gua laporan. tahu. Gua Gan, mau gan, baca. ada orang ribut, gan. Gituan. Gan, Apa nih? Ada orang ribut, ada orang ribut. Gak tau gue lagi tidur, apaan sih yang diurusin? Ini perempuan emang lemes nih. Apa sih lo? Depan rumah gue, depan-depan rumah-rumah gue. Depan rumah lo, kok pada ribut lo? Iya. Mari lo. Suara kemana? Suaranya kedengar apa lo tadi? Ini belakang lagi. Apa yang mau ributin? Amir. Po Ete kan ngontaknya sama Pak Amir. Pak Amir tahu nggak berdasarkan peraturan di kampung kita ini? Apabila tetamu nginep lebih dari waktunya. 2 ke 20 jam mesti lapor. Kalau enggak, yang punya rumah gantung. Eh, sok ada lo. Bu, Lo ini emang apa lo? Ah, Kena dia besi sih. Pak Amir. Itu ngapa kaki? Kena besi. Apa kena besi apa ngimbangin gigi? Alah, enggak. Di action aja depan Pak Amir, depan kita Lo action mesti aja. lapor, tahu nggak? Eh, disogok ya sama si Mali. Gue lah, Hansip bisa sogok gue. Wah, nggak usah. Tadi dulu Pak Amir. Tadi dulu. Emang lemes. Nggak usah ngomong. Sono, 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 gua perlu bantuan lo. Laki apa perempuan tamu lo? Gua apa tahu, laki kayak perempuan, apa urusan? Nanya-nanya. Gue nanya juga aku takut rumah gue tadi segel urusannya. Gue yang rugi tau nggak? Lu tiba ngontrak doang, nih gue yang beli tau nggak? Kontrak bayar. Emang kapan lu bayar? Tunjukin kwitansinya. Bohong apa ngaku. Pak Amir. Lu nggak pakai romen samsel lagi lo. Soalnya kaki saya yang kena besi yang ini. Lah kena tahu kena besi yang itu yang pincang yang ini. Yang bincang, Yang kena yang ini. yang kena yang itu. Iya. Yang bincang yang ini. Kasih dah duit. Kasih duit, kasih duit buat berobat, kasih. Laki perempuan tamu lo. Itu bangka. Enak aja lu bentak-bentak gua lu. Ngomong pelan-pelan. Ngomong apa? Hah? Lu berani sama orang? Berani? Lu berani sama anak gua? Berani sama anak gua, berani sama gua? Apa lu? Punya tamu lapor, punya tamu lapor tau nggak? Perlu apa gua lapor sama lu? Emang lu apaan? Emang lapor muka ono, lapor sama Hansip. Gigi, ngomong lu Gigi. Emang lemes. Lu berani sama gua lu? Gua berani. Emang lemes. Lalu awaknya gede-gede banget. Awaknya gede-gede. Sono, sono, sono. Orang kalau punya tamu tuh harus lapor 2 kali 24 jam. Kalau nggak ditangkap, tahu nggak itu peraturan. Jangan dimain-mainin. Gua mau lapor, gua mau apa? Rumah-rumah gua apa rumah lu? Ya. Rumah gua lo ngontrak. Bayar. Bayar. Mana kwitansinya? Lah kalau lu nggak senang, usir gua, ganti kerugian gua. Emang orang ngontrak ganti rugi? Enak aja. 5 kali lipat. 5 kali lipat. Emang lemes perempuan, emang lemes. Mau lemes mau apa? Mau apa lu? Nyambung-nyambung lu. Lebih lemes lagi tuh anak tuh kayak perempuan tuh mulutnya. Kalau tamunya perempuan, kalau dia lagi bunting keluar anak. Nah, kalau orang nggak bener, mau bilang apa? Itu urusan gua. Urusan lu gimana sih lu? Hei, ada apa itu? Pak RT sekali ngomong ada apa tuh? Ada apa ini, Mali? Ini masa punya... Lu Hansip nggak bisa ngomong sekali sih. Ini dia punya tamu, nggak ngelapor dia nih. Nggak ngelapor. Mau ngelapor Hansip Baru bukan, 2 hari. RT bukan, ikut campur. Mau apa emangnya? Namanya tetangga tuh mesti tahu, mesti akur tau nggak? Lo kalau mati siapa yang gotong lo? Ya berisik. Ada orang lain, yang gotong yang lain ada. Nenek, nenek, Kalau emang lemes. kasih yang gotong bilang apa? Bentar. Lo lapor. Pandang dong, pandang gua, pandang. Pandang gua. Pandang gua dong, pandang. Ibang Hansip, ibang RT budak aja minta dipandang. Begini, Pak RT. Saya Lagi apa sih lu? Maksudnya orang ini kagak menerima sesuai yang Pak Lurah perintah. Saya jadi diomelin kemari. Kaki saya Ini begini, maksudnya Mali datang kemari menanyakan mengenai persoalan karena di sini ada orang yang seringkali datang kemari belum pernah lapor. Tuh, kan? Baru RT udah tahu. Mantap juga. Instruksi itu dari atas, turun ke bawah lah turunnya ke saya. Instruksi turun ke saya. macet di sini Di macet. sini baru 2 hari buat apa lapor? Kecuali udah seminggu, Saya sebulan. sebagaimana aparat desa, saya sebagaimana RT tidak pandang bulu, bulu apapun saya belum pernah pandang. Ini habis.